Gratulatioun fir déi éischt Victoire am éischte Match direkt. War et bësse gewollt, datt der d'éischt Halschent, soen ech mol, e bësse méi zeréckgezunn Ofwand gespillt huet an dann op Konter an d'zweet Halschent d'Heft méi an d'Hand geholl huet oder hat sech dat aus dem Match esou erginn? Nee, et huet sech éischtens emol am Match esou erginn. Am Fong geholl dat, wat mir elo duerchtrainéiert hunn déi lescht zwee Deeg, konnte mer zum Deel ëmsetzen an awer och net. Also et war elo net elo esou gewollt, mee et huet sech awer elo déi zweet Halbzeit awer elo Hu mer am Vestiaire eng Kéier alles richteg duerchgeholl an nach eng Kéier gutt motivéiert. D'Jonge waren och motivéiert, soudass dat herno vum selwe gaangen ass, well se et och einfach och wollten. Wéi waren elo déi puer Deeg mat der Ekipp elo? Gouf et do keng esou, ech soe mol, Klischeeën oder esou, oh mir hu elo eng Madamm als Trainerin? Nee, guer net? Guer net, guer net, guer net. Bien au contraire. Dass verschiddener dat wierklech begréissen an bon, d'Resultat huet een och elo haut gesinn. Se hunn och ganz motivéiert gespillt an jo, si lauschteren och engem no. Et si ganz respektvoll Jongen, alleguerten super léif och an jo, ech si frou, dass ech elo en Deel vun hirer Ekipp ka sinn. An elo nach eng Kéier kuerz op de Match gekuckt, ech denken och d'zweet Hallschent verdéngt gewonn. Jo, ganz kloer jo.